Hello, Musa, na·a basakasa Tuliachini re·baa, exam basako? Oh, anga mijal re·baahang. Hei, namengama Musa, da·alsa niktaia nang·koba. Oe, namenga Musa, angaba, Bamban. Na·ara da·o batchisa Tuliachini re·baa dal·daleba neng·takjama? Maiko agangen, angni janggini Pradip aro Aliko ra·na re·enga. Banban Musa, na·ade nang·ni janggini biginchiko ku·dim tingtingen ku·chil nigro dakpila, ha, ha, ha.